Мызқәак раԥхьа Очамчыра араион ахадара аҿареи аспорти рыҟәша ахаҭарнакцәа иаԥшьыргеит ақыҭа школқәа ацхыраара рырҭарц. Уи азы дара зааз еиԥшҵара аиурҭақәа ирҭааны еилыркааит ирыгу, ирыбзоу. Иаҳҭахын ацхыраара раҳҭарц ашколқәа, Очамчыра араион иаҵанакуа ақыҭа школқәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара урҭ ҳарҭааит, иаҳбеит ирыгыз, ирыбзаз, еилаҳкааит, ҳрыҿцәажәеит. Анаҩс ҳусқәа зегьы еиҿаҳкаарц азыҳәан ацхыраара ҳарҭеит Аквафон алахәылацәа. Еснагь еиԥш ари аҩыза аус адгылара анаҭеит амобилтә еимадара Аквафон. Изныкымкәа ахәыҷқәа ргәабзиара арӷәӷәаразы ацхыраара ҟазҵахьоу аимадара уажәазы ампылқәеи аспорт маҭәахәқәеи рыла еиқәнаршәеит 11 школи Очамчыратәи ашьапылампыл клуб Ерцахәи. Абас еиԥш иҟоу акциақәа аилахәыла Аквафон уажәы акәӡам ианалага. Доусы идыруеит, аспорт уи ԥсҭазаароуп. Убри азы аилахәыла Аквафон иадгылоит иарбанзаалак акциа аспорт иазку, аспорт иазааигәоу. Арҭ аҳамҭақәа заурц арахь имҩахыҵыз аспорти ааӡареи знапы алаку ашколқәа рхаҭарнакцәа ирҳәон ари акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгоу аус дара рзы цхыраагӡа дуны ишыҟоу. Аҿар иҳаҵагылоу, ишьҭырхуа, абзиара шәыманы иҳацхраауагьы ақәра шәыманы, абас еиԥшуп, абас Аԥсны аԥхьаҟа ицоит ҳәа шәыхьӡала ирҳәо, ҳахьӡала ирҳәо, иаҟәыҵуагьы ҳаашәгәалашәошәа абзиара шәымазаап, иҭоуп, идуӡӡан. Акциа аиҿкааҩцәа еизаз ақәдыргәыӷит аԥхьаҟа ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа ишрыццахо азы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.